skriftur eða skrift. Það er oft talað Python skriftur og það er ekki af ástæðalausu. Það sem við erum búin að gera hinga til er að bara skrifa föll í Python. Og svo reyndar hafðu við að keyra skrárnar líka, en þá erum við bara að kalla beint á föllir ykkar. En það er ekki alveg það sem við gerum í raunir, er sem sagt svona, dagstæðarlega. Sjálfsögur er felst hann í því að skrifa föll, þannig að það er svo sem ekki langt frá því. En þegar við keyrum forrit upp í raunveruleikanum, þá annarkvort keyrum við upp svona eitthvað graphical user interface, eins og við til dæmis erum með hérna þennan fína Acrobat Reader, eða við keyrum upp í skeipralínu. Hvort það er hægt í Python, það er innbyggt GUI í Python sem heitir tkinter, fyrir það sem hafa áhuga. En við ætlum að einbytta okkur hérna fyrir röðanum hérna. Að keyra hluti upp með skipanarlínu. Og ég er hérna með eitt stykki Ubuntu hérna í Windows. Just. Við hefum stækkað eitthvað að það. Já, hvernig keyrum við forrit upp á skipanarlínu? Ég býstu því að við séð eitthvað forrit hérna, allan að þeir sem hafa farið í tölvu hugur, sem er Býstu allir hakar í, eða ekki? Að þið lærðu á forrit eins og LS og eitthvað svona Cat Echo örgulega. Lærðu á þessi forrit eða ekki? Já, þessi öll svona forrit koma yfirleitt með eitthvað svona hjálp. Hérna sjáðu þið Cat Help og okkur maður fyrir við orðað með þetta á íslensku. En hér sjáum við notkun á katt. Það er hérna valkostur og skrár. Það er rosalega gaman að hafa þetta ensku, þetta eru kallaðir options og þetta eru kallaðir arguments inn í fall. Þannig að hér, sem sagt, þið kannist alltaf við þetta og við mátum alltaf að læra sagt, að gera Python forrit sem að við keyrum upp nokkuna svona. Já, það er mjög í command line forritum eru tvær algengar leiðir til þess að interakta við notandann. Ein er að taka hérna gamla góða, þú veist, finnst hann að sláðu inn eitthvað. Stundum að er það á það við, sérstaklega ætlum að taka einn password frá notanda, þá viljum við yfirleitt gera það þannig, en ég ekki gera það á skipanarlínunni. Af hverju vil ég ekki gera eitthvað, þú veist, hvað segjum að ég ætla að þetta Já, það ég getur gert WeGet sem að sækja hlutar af netinu, ég get sér satt eða bara curl þessna. Ég get sér satt curl að þá fæ ég það sem ég sagði okkur á daginn að því þá fæ ég 301 skilabúð frá MBL sem segir að það er moved hingað, ef ég korla síðan þetta hérna, þá fá ég aftur 300 skilabóð. Það var gaman að kunna á. Nei! Það sé hann aftur move permanently í fréttir. Muni, þetta er eitthvað að það urli sem við endum með þegar við vorum að nota urlip til þess að sækja eða url open til þess að sækja þetta hérna. Svona. Það er ekki svolítið réttir. Þá fæ ég alla súpuna. Þannig að harða fólki, það les fyrir réttina sinni svona. En já, ef segjum að ég var að fara að curla MySchool, þá þarf ég að gefa notandanafn og password. Þá var það yfirleitt ekki, það er hægt. Það er yfirleitt ekki góð hugmynd að segja curl og svo ég man ekki ykkur flögginn eru en þú veist segir user, þetta password. Af því að þetta fyrir historið á hérna, skipanarlínu minni. Af því að skipanarlína mín, hún man allt sem ég er búin að gera. Þannig að í staðinn þá er eðlilega til dæmis að taka password og ég geti til dæmis sett userinn inn með þessu hérna.
og þá myndi forritið prompta mig password. Þá myndi ég skrifa það þannig, þá geymist það hvergi. En algengasta leiðin til þess að taka inn í er þess að fyrir forrið til þess að komandlega forrið til að interakta við okkur er að biðja okkur commandline parametra, þess að segja okkur í byrjun ef við segjum forritinu þegar að ræsa sig, hvað ertu að fara að gera? Hverjir eru parametrarnir þínir? Og Python hefur góðan stuðning fyrir það með argparse. Ég ætla að sýna ykkur samt svona hráleiðina. Einhver leið sem að minna allir nota inn og sýna ykkur hvað Python er að nota baki tjöldin. Við erum hérna í day 10. Það skal lyfta kontur bæði. Python er með módjúl sem að heitir sys. Ja. Og það er system specific parameters and functions og það er alveg ofboðslega mikið að drasli hérna inni. Og það er hérna já, eitthvað dót sem að þetta er rauninni að stilla allt hérna Python environmenti. Einhver hafa lendi í sem sagt þeir hafa lendi í Stack Overflow. Þá minnum að þið geti stillt það hér. Þetta er í Curson Limit sem sagt að segja hversu stóran staflaði hafið. Þeir eru að kalla endurkanta full. Og sem sagt hér getið interakta við Python sjálft. Þeir eru interpreterinn ykkar sjálfan. En eru eina sem að við já, sem við munum ekki einu sem við nota þegar það betra aðferð til að nota en eina sem áhugavert hérna fyrir okkur argvaf. Og argvaf list of command line arguments passed to a Python script. Og argvaf 0 er alltaf nafni á skriftni. Þannig að við byrjum alltaf í einum til að gera það. Þannig að prófum bara hérna import sys og prentum hérna sys.argvaf. Þá, ef við kerum þetta bara upp inn í skilin okkar, Python skilinni, þá sjáum við að það kemur bara eitt argument, eins og hann sagði. Fyrsta argument er alltaf nafnið á skriftinu okkar. En ef við hoppum núna hérna inn í skil og segjum hérna Python 3 script.py abse, þá fáum við abse. Þegar við köllum á skriftur svona með command line argumentum þá er skilin samt að passa þessi argument fyrir okkur. Þannig að hvað við viljum setja a bil b sem sagt hafa það sem eitt argument. Það er kannski nafn á skrá eða hvað sem við viljum passa. Hvað gerum við þá? Þá bara virkar þetta svipað og við sjáum í Python við getum sett það inn í gæsalappir. Sjáum við, þá fæ ég argumentið, fyrsta argumentið inn í skriftuna er a bil b, sjálfur strengur með bili. Og við þurfum líka að gera þetta eða er einhverjum svona sérstakir karakterar. Dollarmerki held ég, já, dollarmerki til þess að hefur sérstaka merkingu í bass. Og það er að vísa í breytuna a sem er ekki til, þannig að það kemur engin. En ef ég vil setja dollarmerki sem parameter, já, þá virkar þetta ekki einu sinni, þá þarf ég að skeipa dollarmerki. Ok, það kannast aldrei þetta ekki. Þetta argparse er það sem við ætlum að fara að nota og hefðin þar, sem sagt í Python, er að nota Unix style command line arguments. Ég veit ekki eins og hvort ég á að sýna ykkur Windows, af því að PowerShell sko nota líka Unix style, en CMD
Helper. Hvaða tæpar hérna tæpar eins og katt í undur ekki svona skoðan að mann ég í manninginu svona help tæp Help. Já, akkurat, svona, þetta eru undansparametrar, þetta er alveg hryllingur. Þá setjum við sem sagt skástrik á undan optional parametrum og svo, já, þú veist, við skulum ekki pæli því. Þess vegna ég segi þetta er Unix style, það er til fleiri stílar en Unix style er langmest þetta. Þannig að þess að forrit hafa argument og þau getur optional. Þetta er gott dæmi að það er til dæmis bara katt. Ef ég skrifa ekkert inn í katt, gefur katt ekki neitt argument, þá hangir hann. Og það sem þýðir að hann er að bíða þér inputi frá standard inputinu. Þannig að ég raunar bara ekko allt sem ég geri, allt sem að katt gerir. En ef ég gef katt skrá, eins og bara svona, þá skrifa hann allt sem er út í skránni og hætti sér. Þannig að það geta verið optional, það er mjög algengt með Linux forrit eða svo þetta með Unix forrit að ef að það er ekki gefin þetta argument eða svo þetta, já, Unix forrit sem að vinna á skrá eins og grep og katt og allt þetta dót ef að þau fá ekki inn skrá sem fyrsta argument þá eru það að lesa á standardin og ástæðan fyrir því er að þá getur við pípa hluti inn á milli skipana þannig virkar pípa en ef ég segi þannig að skrepp hérna þetta greppa bara bla ef ég skrifa eitthvað sem inni heldur ekki bla þá gerist ekki neitt ef ég skrifa bla eitthvað þá kemur að greppa já og til þess að tákna e og f þá var það Ctrl D Það segir, sendið þess að EFF signal. Þess að segja að ég er búin að þess að inntekið mitt er búið. Já, og svo er það options. Svo sagt, argumentin að það sem við setjum inn í fallið og til dæmis, þau geta að vera eins mörgum við viljum, eins og katt geta tekið mörgum skrám. Kattina bara allar út í röð. Og svo eru það options, eða sem sagt, já, options, það sem að kallast optional argument. Hérna er allir optionalin fyrir katt, það sem þetta show all og eitthvað svona dót. Það er oft svona tvær útgáfur af, ég tala það hér, það er oft svona tvær útgáfur af optionalum, það sem við kallum, Það sem ég kallaði eitthvað short form og long form, sem sagt mínus stórt a er að sama og show all. En með alla stutt optional þá setjum við eitt bandstrik. Það er eitt bandstrik og svo eitt stafur, eða tvö bandstrik og þá er yfirleitt einhver lengra og við aðskynum orð með bandstriki. Já. Þetta er dætt. Parametrar sem að taka, hér er þetta allir, já, allir parametrarnir eða allir optionarnir hérna. Optional parametrarnir inn í katt, ég taka engin argument. Þá eru yfirleitt kallið flögg. Eða ofta tíðum kallið flögg. En ef við segjum að grep, til að minnst, þá getið þið séð dæmi um parametrar sem
option parametra sem að taka inn sem að taka inn hérna inn argument og það eins og hér til dæmis vil ég láta grep lesa pattern upp úr skrá, þá getur þið sagt minus f skrá. Það tekur það sem argument. Já, svo sjáum við hérna munin. Ef við erum með stuttaformi, þá segir bara patternið og svo stuttaformið og svo bil, það sem ætla að setja inn. Með langaforminu þá notið við sama sem. Þetta, jafnt og þetta. En ég held að Python enda styðið það bara að setja bil líka. Já, þetta bara nákvæmlega sem að þess sem ég var að segja. Og já, hér bara dæmið eins og ég var að sýna ykkur hérna git. Og akkurat, hér git til dæmis version, það mjög algengt version og helper yfirleitt í öllum forritum. Til þess að sýna ykkur hvað útgáfaforritun er með og hjálpið hvað við getum sett inn í það. Og svo já. Alls konar dót hérna sem að sem við höfum. Já, þannig að það sem ég ætlaði að gera núna, ég ætlaði að búa til eitt lítið forrit og meðan tími leifir sem að hefur það eina tilgang í lífinu að prenta út CSV skrá á hverju tæran hann. Og við getum kallað það já, hvernig að fara skrift, það er allirlega. Ok, þá, fyrsta sem ég gerir með argparse er að fara á síðuna því að ég man aldrei syntaxin. Ekki syntaxin, ég man aldrei sér sagt hérna sett upp á argparse. Við importum argparse, við búum til parser og við getum gefið description á honum og þessu til þetta CSS skrár, þetta séð sem Waffle skrár. Já, svo getum við bætt við argumentum svona. Það segir parsinn ætla bætt við argumenti og þessu til þetta er nafnið á argumentinu integers. Metavarið það sem prentast út, ég ætla að prófa að bara prenta þetta út. Ég ætla að keyra þetta forrit og sýn ykkur hvað að gerist. Næ, ef ég keyri það núna, þá segir Python fyrir mig núna usage script.py svo segir hann minus h sem er bara default, kemur default með þegar við notið argparse og býr hann sjálfkvæða til hjálpina fyrir okkur. Svo segir hann hérna að þið getur notið optional sum og svo er þetta argument required. Argument sem er ekki required er yfirleitt innan hotglóa. En þá segir hann hérna following arguments are required, en þannig að það sem við köllum integers prentar hérna argparse út sem n, það er þetta metavar, það er variable sem að notandinn hefur er hérna notandir horfur á. Hér er að segja type int, við segir að það voru integer sem að kemur inn. Fjöldi argumenta er plus. Ég geti sagt plus og stjarna og svo geti ég gefið upp töl. Þannig að plus því er bara að þá vera eitt argument eða fleiri. Svo er hérna optional argument, sum. Destination er sem sagt
hvar í hvaða breytu að geyma þessa geyma þennan parameter. Ég skal sýna ykkur þetta á eftir ef það kemur upp. Svo er þetta action, sem sagt ef við fáum þetta inn þá að geyma sem sagt const, þetta er rosalega skrítið dót, og þá sem sagt verður const geymt í breytinu accumulate en defaultið er max. Það sem er sem sagt verið að gera hérna er að kalla þetta fall á integerna sem að koma inn til að accumulate það. Þetta er svolítið svona já, þetta er svolítið flókin notkun á þessu dóti, þannig að við munum ekki fara í ykkur svona sána. En, þannig að við skulum byrja hérna og bætum við argumentið sem að væri þá skrá. Og hérna, file hérna, type, sleppum type-inu, default type-ið er strengur og default fjöldið argumentið er 1. Þannig að það er þetta svona. Það er bara ágætis síður að setja það bara allt svona í ljós. Svona. Það við erum að fara að fá hér skrá, metavarið er file og þetta er ekki integer, þetta er ok, þannig að við ætlum að fara að parsa CSV og svo hefur við import CSV. Þá segjum við hérna getum búið til fall, það er fókvæði skurta sig, getum kallað main og það getur tekið inn hennan parser til þeim. Það var eitthvað að henda honum. Þetta er það sem að þannig að hér getum við gert þetta klassiska if name ja main, svo þetta er auðvitað main. Ég er búin að tala þetta við ykkur. Þetta er svo til þess að tryggja það að enginn hérna geti importað ef það er importað ja, þessari skrá er importað úr ykkur aðrari Python skrá því að hérna erum við raunin að búið til modjúl eins og alltaf þá er þetta ekki gert hérna. Ja, main við getum sem sett þetta líka bara allt inn í þetta ef við höfum byrjuð á því. Svona. Þannig að args núna er bara object þar sem að við erum búin að parsa args þar sem að ég get sótt hluti svo file. Þannig að ef ég segi hérna ef ég segi bara núna þetta print args.file hvað gerist það? Nei, hvað gerir þetta hér? Kemur skrift.py já, skrift.py bla og það þá prent þetta út bla. Og núna get ég líka sagt script.py minus h þá fæ ég help. Þetta er bara eitthvað sem að argpars gerir fyrir mig og þá prentar nú til þetta descriptionið positional argumentið og svo framvegis. Já, það sem að er hægt að gera, ég ætla bara að hoppa beint í það. Það er já. Type er það sem ég er að leita að. Svo það típan á þið getið haft í rauninni arbitrary típu á hlutum í argpass. Þannig að þið sáu á þannig að type var int hérna en þið getið þess vegna haft bæði eitthvað sér fall sem að þið útbúið. En það er líka til argpass file type sem segir að þetta voru að skrá. Og við getum sagt hvernig skrá þetta vera. Þetta voru svo sett skrá sem þá voru hægt að lesa. Og við getum stillt hann kóti og húslega sem við getum bara leift líka
Já, jú, við þurfum örgulega að hafa encoding upp við TF8 því að við erum á Windows. Já, núna, hvað gerist þegar ég prenta args.file? Já, ups. Það fyrsta, þá bannar skrifta mig núna að nota bla, af því að bla ég sem þetta ekki til, sem hérna no such file directory bla. Þannig að það sem ég vil gera þá að búa til eins og þetta var eitthvað hérna eins og hvað heitir þetta? Simple. Þá er ég komið að opna skrá, þannig. Saman við vorum með þarna saman við vorum með þar við köllum að hérna open, þess að köllum að falla open á okkur skrá. Þannig að það er búið að opna skrána fyrir okkur og gera allt fyrir okkur. Þannig að það sem við getum gert þá er að einfaldlega segja hérna, já, mjónum. Import csv. Það getum við sagt hérna csv.args.file. Og for row and reader, print row. Æ, hverju kerið þetta alltaf hér? Vaha! Ok, þannig að þá erum við komin með þetta. Þetta er ljótt. Þetta sé þess að skrá út svona. Þannig að við getum sagt hérna stjartaró. Hvað gerist þá? Hvað gerist þetta hér? Og já, þetta er ljótt líka. Við getum getum gert eitthvað svona. Það er að reyna þessu. Svona. Það var eldjust, já. Það getum við sagt hérna print cell bara eldjust sem 10 20 og haft hérna end er bil, en ekki njúlæg. Og enda einu njúlæg hérna á eftir þóttir. Sjá, gerist þá. Á, gerist þetta svona. Ég finn að veri sem búlfrægir. Það gerist eitthvað svona. Reynt að setja svona að sjá staðins betur dálkanir. En já, svo sett, svo er þetta, getur þetta farið hérna út á, út yfir. Ef að þetta er stærri en það sem ég er að gera hérna, ég er að segja strengnum, þetta er það sem ég tala ykti á því okkur að eldjöst sem sagt fyllir upp í strengi með bílum, þangatilega ráninn 20 karakterar langur og hefur svo strengi lengst til vinstri. Svo þetta er erdjöst, þá er lengst til hægri og sent er það sem er í miðl. Þannig að gerum þetta frekar 10. Og sjáum við þetta lítur út þá, þá lítur þetta ekki svona. Já, þannig að þetta mun virka rosalega vel með svona einfaldaskrár, en svo ef að hérna, við erum með einhverja flóknarskrár, þá sjáum við að þetta verður ekki jafnt.
Það er alltaf. Við erum ekkert að hafa miklar ágjörð því hvernig þetta prentast út. En, nú getum við til dæmis já, limita columns og rows. Cut, er þessi gul. Ok, þetta er alltaf stutt. Ok, nú erum við komin með 2000 lína að síðast ákskap. Það er fínt. Þá erum við komin með motivation fyrir því að gera þetta því að þetta mun taka langa tíma. Þannig að segjum sem svo að ég vil í limita columns og rows. Þess að allan að byrjum við á bara rows. Þá get ég sagt þetta, parser add argument og þá er það sagt optional argument. Þá segjum við það mínus mínus rows, segjum það. Ef ég vil hafa short option líka, þá setjum hann bara undan. Get ég sagt þetta mínus r. Mínus r eða rows. Type, við getum haft það bara að segjum in og en arg seta getum við sagt að sé plus og metavar er bara n Já, prófum að skoða þetta núna, við segjum hérna Já, við segjum mínus h, þá gerir skriftan ekki það sem á að gera Jafnvel þú gefið henni argument Hérna sjáum við þetta lítur út Við viljum fá þessar raðir og segir which rows to print Það hér getur sagt núna sé útfara hefðununa. Nú getum við í staðan fyrir að segja row and reader, þá getum við sagt hérna index það sem row number row in eða númer 1 reader getum við sagt það og þá viljum við segja hérna if args. Já, nafnið á því sem að kemur hérna inn er rows, það alltaf lengri optionin sem nafnið. Og ef að hann var ekki gefinn þá var hann none, þannig að við viljum segja if args.rows and if not args.rows, þannig að annarkvist ef að optionin var ekki gefinn upp, eða ef að það var ef að arg.rows er þá viljum við bara prenta út þessa röð ef að rownumber not in arg.rows nei in, sorry, veit ekki hvaða raðir á að prenta út þannig að Hérna prentast þetta eins út, en ef við segjum núna mínus r 0, 1, 2, 3, 4 Já, já Þetta er ákveðin ókvæmstur með að setja svona óendalega, segja nargs plus á hérna eitthvað svona dót er að við vitum ekki hvenær integer röðin hættir
og argumentið byrjar. Við getum aðskiljaða með svona bandstrik-bandstrik, það bara Unix hefð. En já, hér sjáum við að við fáum raðir 0 upp í 4. Þetta alveg hræðilegt dót til þess að vinna með. Við viljum ekki fara að slá henni, við viljum fá, þú veist, fyrstu 1000 raðirnar eitthvað, þá nenni ég ekki að fara að fá að slá henni hérna 1000 tölur. Þannig að við þurfum að finna eitthvað betra. Þannig að hvað ef ég breyti þessu bara í streng og hef eitt argument og ég ímynda mig bara, ég get slegið inn bara eina tölu þá vil ég bara fá nákvæmlega þá röð. Ég get slegið inn eitthvað range, bara ef ég fá röð 4 upp í 400 þá fæ ég þær raðir og ég get líka bara slegið inn 4 bandstrik til þess að fá allar raðir frá 4 og bandstrik 4 að bandstrikur er slæmt. Hvað er, notu bara tífundir, er þú pæð? Þannig að, æju. Æ, þetta virkar alveg, prófaðu. Segjum hérna, já, ég vil fá 3 bandstrik, bandstrik 3 eða eitthvað reyn. Þannig að ég með þessar 4 möguleika. Ég annarkvæmst með tölu, ég er með tölu, tala, bandstrik, tala eða svo geti sleppt optionally annar einhverju tölunni. Þá skoðum við aðeins hérna típunar. Prófum type-ina aðeins. Type can take any callable that takes a single string argument and returns the converted value. Þannig að við getum í rauninni bara þess vegna gefið type eitthvað fall og þetta fall mætti þess vegna skila öðru falli. Þannig að þá getum við gert eitt, þá getum við sagt hérna út í fall sem heitir bara range type sem að tekur inn arg, sem að tekur sérst inn streng og það sem við langar að gera er að skila út úr þessu falli öðru falli sem segjum við bara hvort að tala sig á bílinu sem að koma hérna í arg. Þannig að þá getum við sagt hérna if arg.isDigit from þetta hér þegar á strengjum var fall sem var gott svo gat sagt sem sagt hvort að strengur inniheldi bara tölur. Ef hann inniheldur eitthvað annað en tölu líka þá fæ ég false. Þannig að if args.isDigit þá ætla ég ekki að returna bara ætla ekki að returna digitinu sjálfu, heldur ætla ég að skila falli, ætla ég að skila bara lambdafalli, lambda n, það sem ég er að tekka er n jafnt og int arg. Og hvernig virkar þetta? Ég kalla núna á range type af strengnum 42 og fæ ég fall tilbaka, kalla það f. Ég geti sagt f af 23, þá fæ ég false. En f á í rauninu öllum öðrum tölum nema f af 22, þá fæ ég trú. Ok. Uh,
Þá getum við sagt hérna if bandstrik in arg, þá ætlum ég að segja arg.split á bandstrik. Já, ég þarf að vita hvar það var. Það var ég kannski þægilegt að geta með regex í... Það geta með regex, hvað sé regex? Þetta er regex, hvað, ekki? Import array. Það getum við sagt hérna... Það getum við sagt array compile. Þannig að við viljum sem þetta er með tölu. Mögulega margar tölur, svo kemur bandstrik, kemur mögulega margar tölur og málið það að þetta hérna hvort það er optional. Þá getur sagt hérna if það getur sagt hérna arg. Nei, hérna segir range RE, range regex, range pattern. Ef það er full match af arg, það getur sagt hérna if match, þá gerist eitthvað, annars getum við, já, ef að sem sagt argumentið er ólulegt, þá getum við reisa þessari villu og þá birtir Python hana sem villu, þú veist, já, þú slóst þetta argument villist inn. Það getum við sagt ykkur svona vinnarleg skilabóð eins og arg is not a valid range. Ok, þannig að if match, þá, já, nú sem sagt reynir aðeins á regex hefna okkar, því að þetta er ekki alveg einfalt að þetta lítur út úr vera. Við segjum hérna range pattern, match 23 til 42. Þá fáum við hérna match object og m.group 1, þess að sagt. M.group 1 er 23 og 43. Að við sleppum fremjörnum. Var ekki til grúpp 1, en grúpp 2 er hérna, grúpp 2 er 42 og ef við sleppum setningurnum, þá er ekki til grúpp 2, menn það er eitthvað í grúpp 1, þannig að þetta gekk. Þannig að if match, þá getum við sagt hérna from er jafnt og, aðja, from range, range from er jafnt og match.group 1 og range 2, getum við sagt hérna range from, range 2 er jafnt og match.group. Já, ég vil frekar gera þetta hins eina því að ég vil gera, sem sagt,
ef að ef að þið sjáu þetta nann Na, þá vil ég segja hérna, já, ef þetta nann, þá vil ég náttúrulega fá töluna 0. Nei, þá vil ég fá, ef from er nann, þá vil ég fá töluna 0. Og ef to er nann, þá flækist máli. Höfum þetta bara svona. Þetta sagt hérna if range from, og getur sagt range from er jafnt og int. Og sama með range 2. Þannig að þess að til þess að fá þetta sem integra. Þá þurfum að búið til fall sem að gera þetta. Já, það er kannski einfaldur að gera þess hins einn. Sjá. Getum við sagt hérna að já, það skiptir ekki máli. If range, if not range from if range from is none, þá getum við sagt hérna return. Þetta ef að range from er none, þá veitum við bara að það var að spyrja um allar raðir upp að range 2, þá getum við sagt bara return lambda n. N er minna n int range 2. Ekki satt. Og nákvæmlega sama ef að range 2 er nann. Þá voru að byggjum, já, stern og jaft og spurning hvort við viljum hafa líka jaft og hérna. En ef við reynd fram hennan, þá viljum við taka bara allar raðir upp að range 2. Já, range 2, hver ekki það? Hérna, já. Og sama hérna. Ef að range 2 hennan, þá viljum við taka allar raðir frá range from. Ef að sem sagt hvorunan, þá vil ég törna að n sé á milli range from og range to. Þá getur sagt hérna við, ok, testum aðeins þetta hérna, range type, þessi 23-99, þá fæ ég eitthvað fall tilbaka, þessi f af 4, þá fæ ég false, þessi f af 23, þá fæ ég true, 84, true, en þessi 100, þá fæ ég false. Ok, þannig að hérna er ég búin að búið til sniðu tvall. Það er kannski eitt sem við erum að passa okkur á hérna, er að bæði range-in, sem sagt, það er hægt að sleppa bæði fyrir og seinna. Í því tilfelli værum við að reyna að ynta none hérna, sem er ekki sniðugt, þannig að þá getum við sagt hérna if range from is none
and range 2 is none, eða eru bæði none, það getur bara að skila falla sem skila þetta trú. Það eru ekki nefndi að sé bara reyndið frá öllu til alls. Ná, núna getur við sagt hérna rows og getur sagt type er jafnt og range type. Og já, þá breytum við þessa aðeins hérna. Þá er rows orðið fall hérna. Og þá getum við sagt hérna row, þá getum við sagt hérna if args rows row number, þá er þetta bara fall sem segir okkur að við eigum að prenta þetta row number eða ekki. Og segir hérna það, annars ekki, prófum við að gera þetta. Prófum þetta svona. Það hérna ætli ég að segja row 5 upp í 20. Æ, já, ég ekki með. Það var hérna... Ástæðan fyrir þessu var að ég er ekki með Python 3.6 í Ubuntu hérna á vélinni minni. Þannig að þar voru ekki til format strengir. Ok, þannig að hérna fæði línu 5-20. Ég vil fá alla línur upp að línu 20 og alla línur frá línu 2000. Geð. En ef ég slepp er, hvað gerir þá? Þá segir að none type object is not callable. Ástæðan fyrir því er að default á argumenti sem er ekki gefið en none. En þið getur bara einfaldlega sett default gildi ef að row er ekki gefið. Að þá getur þið sagt bara hérna range type bandstrik sem því er bara allar aðir. Og fremst þetta allar aðir. Já, svo nákvæmlega sama getum við gert fyrir columns. Síðasta sem ég kannski geri hérna er að búa til tvö flögg. Ég ætla að búa til hérna reverse rows og number columns. Til þess að búa til svona boolean flagg sem er mjög algengt mjög ofta sem við viljum, eins og við sáum að katta bara svona flögg, þá getum við sagt hérna, getum við sleppt bara gamla. Oft höfum við bara svona stutt argumentið eða eitthvað sem er kannski oft notað, en eins og við vilja fá síðast ofta aðrir í öfru röðu, það kannski ekki eitthvað sem er mjög algjör. Default, þurfum ekki með það var, þá sem sagt, ef við erum með flagg, þá getum við sett hérna fyrirbærið sem þetta er action, action store true. Ef að þetta flagg er gefið, þá er hérna, þá verður breytan true. Og þetta mér sem segir líka, ef að breytir hann ekki gefið, þá verður hún false. Þetta er sem sagt, þetta er svona galdragaur sem að gera það. Ok, þannig að þá getum við tjekkað hér. Þá getum við sagt, reader iterator. Við sagt þannig að if args.reverse, þá er iterator-returinn jafnt og
reversed reader, annars hann að reader sjálf. Heldur áfram að vera svona sniðu. Ja, ok, þá... Af því að reader er hérna lausable skrá, þá getum við sagt þetta. Þá eru komið allt hérna í öfri röð. Og já, það getum við bætt við hérna number rows í login. Það er nákvæmlega sama. Number rows. Gert lítinn option fyrir það. Ef ég set svona bandstrik í... Ef ég set svona bandstrikinn í option, þá þýðir það að það er underscore í nafninu sem ég er að sækja það í. Það núna hef ég setið inn en þá byrtist númer á röðinni sama þó í filteri þá byrtist númer á röðinni hérna.